أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша везар, шен дин дезар лойла вайн, дин довзар лойла вайн, цуьнца Ӏамал яр лойла вайн. Тахана вай дуьйцур ду, бусалба вежарий, Делан гергарчу нахах лаьцна дуьйцур ду вай. Делан гергара нах аьлча, цхьаболу нахана цхьа вон ойла кхоллало, уьш къобал бац а беза моьттуш, я уьш Къуръан чохь хьахийна а бац моьттуш, я Делан Элчанан суннатангахь уьш хьахийна а бац моьттуш. Бахьанаш ду цуьнан, царах цхьа бахьана хӀун ду аьлча, жехӀилчу наха шайна ца хууш хила долуш долу хӀумаш эца Делан гергарчу наха хьокъехь дийцар бахьана долуш, и бахьана долуш хила ду и шадерриге иштта ойла. Цаьргахь боцуш хила болуш болу ницкъ цаьргахь бу бохуш, цара ца дийцина хила долуш долу хӀума цара дийцина, цара аьлла бохуш, шайгахь Ӏилма доцуш хила болуш болу наха шайгара тӀера а детташ, и цхьа нах хьастабархьама, цхьа нах шайга хьаша ойланаш, я цхьа нахана хьалха шаьш хьалха дахийтархьама, айбийтархьама, шайн цхьацца маслахьаташ хир ду церан, я иблисо тилбина хир бу уьш, дуккха бахьанаш хир ду церан, цхьацца бахьанашца шайна ца хууш хила долуш долу хӀума, я шаьш тӀетухий хуушехь, хьенехас бахара иштта дийцира бохуш, Делан гергарчу нехан хьокъехь, цаьрца там боцуш хила долуш долу хӀумаш, цара ца дийцина хила долуш долу хӀумаш тӀедийцар бахьана долуш, кхин болу тӀаьхьакхуьуш хила болуш болчеран, церан уьш хьахийча а ца мегаш, уьш цхьа ойла галъяьлла вай. ГӀолехь дерг хӀун дара, нийсаниг хӀун дара аьлча, ша Ӏилма Ӏамийна а вацахь, Къуръан, суннат ша довзуш а вацахь, Делан гергарчу нехан хьокъехь, я элчан хьокъехь, я Къуръан чохь Дала хӀара боху аьлла, шен гӀуллакх доцург ца дуьйцуш, я Ӏилма ца хууш верг Ӏад айчхьана, ша дерриге дӀанислур долуш дара, амма уьш гӀуллакх вайн мел лиъча а, вайн ца лиъча а. Цундела и Делан гергара нах Къуръан чу хьахийна хилар, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатангахь уьш бийцина хилар, и Делан гергара нах муьлш бу, Дала царна цхьа а караматаш деллий, ца делла, и церан хьокъехь массо а вайн ницкъ кхочу барамехь, и довзийта, и билгалдаккха хьовсур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала, Дела шен гергара нах безар лойла вайна, шен гергарчу нахах вешан а дойла-кх вай сийлахь волчу АллахӀ Дала. من هم أولياء الله؟ Делан гергара нах уьш муьлш бу аьлча, сих цхьаболчарна и вай бийцина болуш болу цхьа жехӀилчу наха дина долу, дукха долу, эрна долу къамелаш бахьана долуш, уьш цхьа суперменаш болуш санна, уьш цхьа массархьа а болуш санна, тӀаккха догӀу, рицкъа, мел долу хӀума церан карахь долуш санна, тӀаккха вон ойланаш елахь а, уьш муьлш бу вай буьйцур бу. هم أهل الإيمان والتقوى. Уьш дер бу баккъала хьакъ ма-дду ийман диллина хила болуш болу нах бу уьш. Хьакъ ма-дду АллахӀ Дела цхьаъ вина хила болуш болу нах бу уьш. Хьакъ ма-дду АллахӀ Дела везна нах бу уьш. Эцу АллахӀ Далла дан ма-дезза цӀена эцу АллахӀ Далла Ӏибадат дина нах бу уьш. الذين يراقبون الله تعالى في جميع شؤونهم. Уьш боху шаьш муьлххачу хьолехь болчу хенахь, шаьш миччахьа болчу хенахь, шаьш болчу хенахь, наха юкъахь болчу хенахь бен йоцуш, массо а хьолехь и АллахӀ Дела шайна тӀехӀоьттина хилар, и цкъа а диц ца деш, и АллахӀ Дела ларвийраш бу-кх уьш. И АллахӀ Дела цкъа а шен даг чуьра ца валуьйтуш бу уьш. فيلتزمون أوامره ويجتنبون نواهيه. ТӀаккха шайн АллахӀ Делах шаьш кхерарх терра, эцу АллахӀ Дала шайна тӀедехкина хила долуш долу амранаш кхочушдо цара, эцу АллахӀ Дала шайна ца магийтина хила долуш долу белхашна гене бу-кх уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийна уьш. Юнус сурат чохь хьахийна, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ألا, само йойтуш, цхьа къамел дӀадолочун олуш хьарф ю иза, إن أولياء الله, баккъала а, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, шен гергара нах, لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Царна цхьа а кхерам хир бац-кх, я уьш гӀайгӀане хир бац-кх. Кхана долчу къематдийнахь цхьаберш кхерабеллачу хенахь, эцу АллахӀ Делаца шайн гергарло хилар бахьана долуш, цхьаболу нах гӀайгӀане хиллачу хенахь, АллахӀ Делаца шайн гергарло хилар бахьана долуш, кхерабелла а хир бац уьш, гӀайгӀане хир бац уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цу тӀехь долуш долу аятангахь а, и авлияаш буьйцуш, церан сифаташ, цхьадолу сифаташ хьахий АллахӀ Дала. Муьлш бу уьш? الذين آمنوا وكانوا يتقون. Уьш бу-кх, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ша бийцина болуш болу шен веллеш, бакъ ма-дду ийман диллина, цул тӀаьхьа шех кхоьруш хила болуш болу нах бу уьш, боху. الذين آمنوا, шаьш ийман диллина цара хьакъ ма-дду, وكانوا يتقون, хьакъ ма-дду а АллахӀ Делах кхоьруш бу-кх уьш, уьш бу-кх авлияаш. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Дуьнен чохь кхаъ бу царна, кхана долчу къематдийнахь кхаъ бу царна. Иштта Къуръан чу хьахийна ду иза. Ибн Касир, Дела реза хуьлда цунна, цо дуьйцу: «يخبر الله تعالى أن أولياءه هم الذين آمنوا وكانوا يتقون», шен тафсирангахь цо боху, шен авлияаш билгал бохуш, эцу аятангахь уьш бу аьлла, шиъ сипат хьадалийна аьлла Ибн Касирса. Ийман дилларий, эцу АллахӀ Делах кхерарий. АллахӀ Делах кхерар вай даимана дуьйцуш ду, АллахӀ Делах кхерар иза ду-кх, АллахӀ Дала шена хӀиттина хила долуш долу дозанаш лардар. АллахӀ Дала шена тӀедехкина хила долуш долу белхаш кхочушдар, АллахӀ Дала шена ца магийтина хила долуш долу белхаш Ӏаддитар. Къуръанций, суннатций Ӏамал яр иза Делах кхерар и ду-кх. Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлда цунна, Ибн Ӏаббас, уьш дуккха а сахьабаш, цу тӀехь баьхкина хила болуш болчара, табиӀинаш дуьйцу: «أن أولياء الله الذين إذا رؤوا ذكر الله». Эцу авлияашца сифаташ дуьйцучарна цара олуш хилла-кх, эцу Ибн МасӀуда, Ибн Ӏаббаса аьлла, цаьршинна къовла дора, Делан гергарна уьш муьлш бу хаьий шуна аьлла-кх цара. Уьш дер бу а, уьш гинчу хенахь, хьо эцу АллахӀ Деле шовкъе хуьлуш, уьш хьуна гинчу хенахь, Дела хьехаван, Ӏибадат дан хьан ойла талуш хила болуш болу нах бу уьш аьлла. Уьш бист хиллехь хьалха, церан хьал, церан бист хилар, церан оьздангалла, церан Делах кхерар, цара бӀаьрг Ӏалашбар, цара Дела хьехавар, цара деш хила долуш хаза Ӏибадат, церан бӀаьрг белхар эцу балхо а, уьш бист ца хилчий, царна хьехам ца бичий а, эцу АллахӀ Дела тӀе хьан ойла йохуьйтуш берш, уьш Делан гергара нах бу аьлла-кх цара. Иштта Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь: «إن من عباد الله عبادا يغبطهم الأنبياء والشهداء». Баккъала эцу АллахӀ Дела цхьа лайш бу-кх, и пайхамарш а, и гӀазоташ, Делан дин къевсина кхелхина болуш болу и гӀазоташ, уьзуш тӀехь сецбуьйлуш, ванахь ма доккха дарж ду хӀокхеран, ма чӀогӀа лерам бу-кх хӀокхеран эхартахь бохуш, уьзуш тӀехь сецбуьйлуш хир бу царах. ТӀаккха асхьабаша хаьттира: «ХӀай Делан Элча, уьш муьлш бу те?» аьлла. «لعلنا نحبهم», уьш муьлш бу, ахь шайна билгалбаьхчи, уьш дукха безар ма бара тхуна, цаьрца гергарло хир ма дара тхан аьлчи, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «هم قوم تحابوا في الله من غير أموال ولا أنساب». Уьш бу-кх дуьнен чохь болчу хенахь, шайгахь долуш долу дин бахьана долуш, дуьненан маслахьатана доцуш, дуьненан даьхни я кхидерг доцуш, цӀена дин бахьана долуш, вовшех вежаралла лелийна хила болуш болу нах бу уьш, элира. «وجوههم نور على منابر من نور», кхана долчу къематдийнахь шайна айбина хила йолуш йолу меттиг кечйийр ю царна, нуьрех хила йолуш йолу. ЭттӀехь шайн яххьаш тӀехь нуьре йолуш, къегина болуш, иштта АллахӀ Дала лерам бина хир бу-кх церан. И пайхамарш а, и гӀазоташ тӀехь, цара хӀун Ӏамал-Ӏибадат дина, уьш стенца базбина бу те оццул бохуш, уьзуш тӀехь сецца а буьйлуш. «لا يخافون إذا خاف الناس», цхьаболу нах кхерабелла болчу хенахь кхерабелла хир бац и лайш, «ولا يحزنون إذا حزن الناس», я нах гӀайгӀане хиллачу хенахь, гатбеллачу хенахь, гӀайгӀане, гатде белла хир бац уьш аьлла. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу Делан гергара нах, ийман диллина, АллахӀ Делан дозанаш лардеш, АллахӀ Делах кхоьруш, Къуръан-суннатца Ӏамал ян гӀерташ хила болуш болу и Делан гергара нахаца мостагӀалла лело мегаш ца хилар, царна зулам дан мегаш ца хилар и билгалдоккхуш: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب», сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла аьлла вайн Элчано дуьйцу, АллахӀ Дала боху, шен гергара стегаца, лаьтта букъа тӀехь волуш волу, шен гергара стегаца мостагӀалла лелош верг мила валахь а, ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, оцу шен лайца мостагӀалла лелош волчуьнца тӀом дӀакхайкхабо ша аьлла. АллахӀ Дела шеца тӀом кхайкхинарг ву, иштта Делан гергара нах ца безаш хила болниг. «فأولياء الله هم الذين يتقربون إليه بما يقربهم منه». Делан гергара нах уьш бу хьуна, оцу АллахӀ Дала, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу АллахӀ Далла герга веш билгалдаьккхина хила долуш долу, оцу Ӏамал-Ӏибадатца царна оцу АллахӀ Далла герга хуьлуш, и тӀехь къахьоьгуш берш бу уьш. Ткъа Делан гергара нах латта букъа тӀехь шина декъе бу, хьалхара дакъа хӀун ду аьлча. Хьалхара дакъа ду хьуна: «من تقرب إلى الله بأداء الفرائض». Дуьххьарлера дакъа иза ду, оцу АллахӀ Далла герга хилалаш бу уьш, оцу АллахӀ Дала шена тӀедехкина хила долуш долу фардаш кхочушдарца. И АллахӀ Дала тӀедехкина хила долуш долу фардаш кхочушдар аьлча, цо чулоцу فعل الواجبات, оцу АллахӀ Дала ваджиб дина тӀедехкина хила долуш долу белхаш, وترك المحرمات, оцу АллахӀ Дала хьарам дина, ца магийтина хила долуш долу хӀумаш, уьш Ӏаддитар, и шиъ чулоцу. Цундела лахара барам, иза хӀун бу аьлча, иза дер бу оцу АллахӀ Дала де аьлла тӀедиллина хила долуш долу хӀума дуьззина кхочушдарий, Эцу АллахӀ Дала ма де аьлла хила долуш долу хӀума иза, цхьа а шеко йоцуш, я гатвалар доцуш, я юхахьежар доцуш, АллахӀ Дала ца магийтина хила долчуха гена хилар. ШолгӀа дакъа, лакхара дакъа ду хӀара, уггар лакхара дакъа ду хӀара, баккъала а АллахӀ Далла герга хилчеран дакъа, иза ду хьуна: «من تقرب إليه بعد الفرائض بالنوافل». Фардаш дӀадевллачул тӀаьхьа, фардаш дуьззина кхочушдо цара, фардаш ду элира вай, оцу АллахӀ Дала тӀедехкина хила долуш долу белхаш кхочушдарий, оцу АллахӀ Дала нехь дина хила долуш долу, ца магийтина хила долуш долу белхаш, уьш цара Ӏалашваларий. Иза кхочушдинчул тӀаьхьа кхийса бовлуш суннат Ӏамал-Ӏибадат дарца, суннаташ дарца, ламазашций, Дела хьехаварций, тахӀажжуд ламазаш дарций, суннат марханаш кхабарций, иштта дуккха ду-кх вайн Ӏибадаташ. Оцуьнца царна сов бовлуш. «فظهر بذلك». Цундела вай хӀинца дина хила долуш долу къамелехь вайн билгалдолу: «أنه لا طريق يوصل إلى التقرب إلى الله». Эцу АллахӀ Далла и Дела гергара стаг АллахӀ герга вина хӀума ма дац хьуна, эцу АллахӀ Далла и везийта некъ ма бац хьуна, «سوى طاعته التي شرعها على لسان رسوله». Дела элчано, Дала ваийтина волчу эцу элчанан маттехула билгалдаьккхина хила долуш долу шариӀат царна бен, эцу АллахӀ Далла герга хила цхьа а некъ ца хилар билгалдолу-кх вайна. Цундела Дела гергара нах, уьш Дела гергара нах муха хила аьлча, Къуръан дезарций, Дела элчанан суннат дезарций, эцу Къуръанций, суннатций Ӏамал ярца, иштта хила бу уьш. Дела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь дуьйцу, эцу АллахӀ Дала лайно цхьа дика Ӏамал-Ӏибадат деш, суннаташ, фардаш, хаза Ӏамал-Ӏибадат деш, АллахӀ Дела реза вахарш и къахьоьгучу хенахь, и АллахӀ Дела реза хуьлу цунна. И АллахӀ Дела реза хилчу хенахь, цо Жабраиле олу: «Ай Жабраил, хьенехан ша реза хилла хьуна, хьо хилалахьний цунна реза», олий. Цул тӀаьхьа Жабраил малик эцу малайкашца тхьам долуш долу, цо эцу малайкаш, массо а малайкаш бӀаьвен махь туху, эцу АллахӀ Далла дукха везна шуна хьенех. Цул тӀаьхьа шена а дукха везна шуна иза, цул тӀаьхьа шуна а везийла дукха аьлла, эцу АллахӀ Дела дерриге малайкашна тӀаккха дукха веза иза. Цул тӀаьхьа эцу АллахӀ Дала кху лаьтта букъа тӀехь и дукха везар охьадоссадо цунна. Цундела и АллахӀ Дела везар некъ иза хӀун бу аьлча, эцу АллахӀ Дела дозанаш, эцу АллахӀ Дала доссийна хила долуш долу, эцу шариӀатца царна Ӏамал-Ӏибадат дар ду-кх. Оцуьнца царна бен эцу АллахӀ Далла герга хир волу агӀо ба бац-кх. «ومن ادعى ولاية الله ومحبته بغير هذا الطريق». Нагахь санна иштта а доцуш, деш Ӏамал-Ӏибадат дац, цхьа хӀума а дац, Къуръанций, суннатций вац, тӀаккха ша Дела гергара стаг ву бохуш, тӀаккха и валахьама, цуьнца царна билгалдолу и харц луьйш хилар. Пайхамар замангахь хилла болуш болу мушрикинаш, уьш хилла-кх эцу АллахӀ Далла, АллахӀ Дела вац бохуш ца хилла цара, эцу АллахӀ Далла жӀараш Ӏибадат хӀунда деш хилла цара, Далла герга до шаьш эцу жӀараш бохуш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала церан хьал дийца а дийцина, цара аьлла хила долуш долу: аша хӀунда до? АллахӀ Дела вуй а хаьа шуна. Стигланаш, лаьттанаш кхоьллинарг АллахӀ Дела вуй а хаьа шуна. Рицкъ луш верг АллахӀ Дела вуй а хаьа шуна. Массо а ма шен долахь дерг АллахӀ Дела вуй а хаьа шуна. ТӀаккха а хӀокху хӀуманашна Ӏибадат хӀунда до аша аьлча, цара аьлла хила долуш долу дош АллахӀ Дала Къуръан чохь хьадалийна-кх. Шайга хаьттинчу хенахь цара алара: «ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى». Эцу АллахӀ Далла, хьажал, къобалвеш ву цара иза. Эцу АллахӀ Далла шаьш герга дайтар терхьам бен хӀокхарна Ӏибадат деш ма дац шаьш олий. Цундела цара цуьнца Ӏибадат дарх нийса дац и Ӏибадат, цундела уьш Далла герга беш дац иза. Далла герга беш, хьо герга веш хила долуш Ӏибадат муьлха ду, эцу Къуръан ду, и суннат ду, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела أفضل الأعمال, Ӏумар ибн Хаттабас аьлла, Дела реза хуьлда цунна, эцу Ӏамал-Ӏибадат уггар дезаниг, иза муьлха ду, эцу АллахӀ Далла уггар хьо герга веш хила долуш Ӏамал-Ӏибадат и ду хьуна, أداء ما افترض الله. Эцу АллахӀ Дала тӀедожийна хьуна тӀедиллина хила долуш долу, иза ахь кхочушдар ду хьуна, и фардаш ахь кхочушдар ду хьуна, вай хьалха ма-аллара, фардаш юкъадогӀу, эцу АллахӀ Дала Ӏаддита аьлла тӀедиллина хила долуш долу, нехь дина ца магийтина хила долуш долу белхаш а. والورع عما حرم الله, эцу АллахӀ Дала хьарам динчух Ӏалашвалар, иза эцу АллахӀ Далла уггара дукха дезаш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат. Иштта Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, Дела реза хуьлда цунна, цо шен хутбангахь аьлла-кх: أفضل الأعمال, эцу Ӏамал-Ӏибадатах, эцу АллахӀ Далла уггар герга веш хила долуш долу Ӏибадатах ду хьуна أداء الفرائض, эцу АллахӀ Дала тӀедехкина хила долуш долу фардаш кхочушдар ду хьуна, де аьлларг дарций а, дита аьлларг дитарций а. وذلك أن الله تعالى, и хӀунда ду аьлча цо дуьйцу, И сийлахь волу АллахӀ Дала: «إنما افترض على عباده هذه الفرائض». И фардаш оцу АллахӀ Дала тӀедеттина-кх шен лайшна. «فيقربهم عنده», тӀаккха и фардаш цара кхочушдичи, дан дезарг дарций а, тӀедиллина хила долуш долу, Ӏаддита аьлла хила долуш долу боху Ӏадбитарций а, и фардаш цара кхочушдо, тӀаккха уьш АллахӀ Дала шена герга бо, шен гергара нах бо-кх цо уьш. «ويوجب لهم رضوانه», цул тӀаьхьа и АллахӀ Дела реза хилар тӀедуссу царна, оцу АллахӀ Делан къинхетам тӀебуссу царна. «وأفضل فرائض البدن التي تقرب إليه الصلاة». Ткъа оцу АллахӀ Далла хьо уггар герга веш хила долуш долу, оцу АллахӀ Далла хьо везарехь, уггар хьо са а воккхуш, хьоьга сиха йоьдуш хила болуш мо, оцу АллахӀ тӀебеш хила болуш мо некъаха, уггар боцу болуш, оцу АллахӀ Далла уггар улле хила болуш болу некъ, и бу хьуна и ламаз ду-кх. И ламаз, Ӏамал-Ӏибадатах уггар чӀогӀаниг ду иза, оцу АллахӀ Далла уггар герга веш дерг ду иза. Цундела Делан гергара нах, оцу АллахӀ Дала уьш буьйцучу хенахь: «الذين يبيتون لربهم سجدا وقياما». Шен гергара нах АллахӀ Дала Фуркъан сурат чохь буьйцучу хенахь, церан сифаташ хьадуьйцучу хенахь, вай мацах церан хьокъехь хутбанаш дира, иттех хутба дира вай, Делан Рахьманиг гергара нах аьлла. Эццахь АллахӀ Дала церан сифаташ дуьйцучу хенахь хьехадо-кх, уьш бу уьш, буьйсанаш оцу АллахӀ Далла сужуд деш, ца хиллалц оцу АллахӀ Далла ламазаш деш берш бу уьш аьлла, церан цхьа сифат хьахийна, дуккха сифаташ хьахий, цу юкъара цхьаъ и ду. Цундела Делан гергара нах, оцу АллахӀ Делан гергара стаг хьо хила лаьаш валахь, и АллахӀ Дела везар, оцу АллахӀ Далла хьо везар дезаш хьо ваьлла лаьаш валахь, хьуна дӀахаа лаьий, цуьнан юьххьехь дош делларг, уггар хьалхарниг иза ду хьуна и ламаз. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «واسجد واقترب», ахь сужудаш де лаьий, ахь ламазаш де лаьий, оцу белхаца шена герга хир ву хьо аьлла. Иштта сужудаш дар иза АллахӀ Далла уггар герга веш, иза АллахӀ Далла уггар хьо герга хуьлуш хила долуш долу хьал ду и сужуд. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара: «أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا الدعاء». Оцу АллахӀ Далла уггар и лай уггар герга волуш волу меттиг ю хьуна, хьо сужуде вахана хила йолуш йолу хан ю хьуна. Бохург хӀун ду? Оцу АллахӀ Далла хьо уггар герга волу хан дуьнен чохь, иза ю хьуна, хьо ламаз деш волу хан, уггар герга хан ю хьуна иза. Цундела, бусалба вежарий, оцу АллахӀ Далла Ӏибадаташ дан деза вай, ламазаш дан деза вай, ламаз шен-шен хенахь дан деза вай. АллахӀ Дела веза суна, суна Делан Элча веза, со бусалба ву бахарх, «حي على الصلاة، حي على الفلاح» бохучу хенахь, боданашкахь, оцу АллахӀ Дала хьайга кхойкхучу хенахь, вай даимана олуш ма-хиллара, оцу АллахӀ Делан кхайкхаман хьо жоп луш вацахь, оцу АллахӀ Далла герга хуьлуш вац хьуна, хьо гена волуш ву хьуна. Хьо Далла герга хуьлуш некъ беш хьо вацахь, Далла некъ беш хьо вацахь, иблис ду хьуна, хьоьга кхин некъ бойтуш, иза жоьжахатен чу ийзош ву хьуна цо. Цундела, бусалба вежарий, Делан гергара нах, цара къахьегна-кх буьйсанашца, дийнахь буьйсанна тахӀажжуд ламазаш деш, АллахӀ Дела хьехош билгӀина уьш. Дийнахь марханаш кхобуш, иштта дуьне дийнахь беш болу белхаш барца, уьш къахьегарца хилла Делан гергара нах. Вайна Делан гергара нах хила къахьоьгуш доцу, Ӏуьйра ламазана хьалагӀитта а ца лаьа вайна, тахӀажжуд да а ца лаьа вайна, Ӏуьйра ламаз жамаӀат да а ца лаьа вайна, цхьа а ламазе дахка а ца лаьа вайна, Къуръан Ӏамо а ца лаьа вайна, цхьа а хӀума а ца лаьа вайна. Вайна дегӀан лаам лаьа, хьалха даккха лаьа вайна. ТӀаккха вай ийманаш догӀу лах чохь лаьтташ ду цундела, бусалба вежарий. Лах чохь лаьтташ ду вай ийманаш. Ийман дуза дезаш ду, хьан ийман муха боху хьуна аьлча, ахь Ӏамал-Ӏибадат дарца айдолу, са долуш ду и ийман. Са долу, ийман са долу бохург ду, АллахӀ Дела везарехь, АллахӀ Делан дин дезарехь хьо са валар ду-кх, АллахӀ Далла хьоьгара ца дезаш хила долуш долу хӀумнаш хьоьгара дӀакъастар ду-кх. Ийман гӀелделар хӀун ду? Эцу АллахӀ Делаца йолуш йолу ойла хьан талхар ду-кх, эцу АллахӀ Делаца долуш хьан гергарло галдалар ду-кх. Цундела АллахӀ Делаца гергарло дезаш хӀун дан деза? ТахӀажжуд ламазаш дарца, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дарца, АллахӀ Дела хьехош зикраш дарца, астагӀфируллахӀ бохуш, АллахӀ Деле гечдар дехарца, АллахӀ Деле тобанаш дарца, хьой волчу замангахь Деле хьехош велхарца, дийнахь марханаш кхабарца, АллахӀ Дала хьарам динчух хӀара мотт Ӏалашбарца, вай Ӏалаш ца беш хила болуш болу хӀара мотт, цхьа мотт тоьуш ма бу вайна, нагахь санна вай кхин дола ца дахь жоьжахатин чу дӀадига. Къемат де ду вай дийриг, бусалба вежарий. Делан гергара нах ду бохуш нах чӀогӀа гена девлла шуна вай, амма йиш ю вай Делан гергара нах хила аьлча, АллахӀ Дала боху: «الذين آمنوا وكانوا يتقون». Шен гергара нах уьш бу-кх, баккъала а ийман диллина, баккъала а шех кхоьруш хила болуш болу нах бу-кх. Вай ду-кх Делан гергарло, Делаца гергарло таса йиш йолуш а, и Делаца долуш долу гергарло чӀагӀдан йиш йолуш а. وهم الذين تقربوا إلى الله بعد الفرائض بالاجتهاد في النوافل والطاعات. И Делан гергара нах уьш бу хьуна, АллахӀ Дала шайна тӀедехкина хила долуш долу фардаш дуьззина кхочуш а дина, цул тӀаьхьа шайн дегӀаца царна чӀогӀа къахьегнаш бу уьш, суннат хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат дарехь. والتجنب عن المكروهات, карахӀат долуш долу хӀумаш, карахӀат бохург ду, нежелательно бохург ду иза, ца дича гӀоле долуш долу хӀума ду иза. Оцарах тӀехь Ӏалашбелла уьш, хӀунда аьлча и дичи хьарам дац иза, делахь а, и карахӀат долуш долу хӀумаш ца деза царна. وعن كثير من المباحات, дуккха а шариӀато, бусалба дино дичи, ца дичи бен йоцуш хила долуш долу и тайпа хӀуманаш тӀехь дукха деш Ӏаддитина цара. وهم الذين أعطوا حقوق الليل وحقوق النهار. Уьш бу уьш, Делан гергара нах а, буьйсанан хьакъаш дӀаделларш бу уьш, дийнан хьакъаш дӀаделларш бу уьш. Буьйсанан хьакъаш дӀаделлар хӀун ду, бусалба вежарий? ТахӀаджуд ламазаш дар ду-кх. Эцу АллахӀ Далла хьайн дегӀ дӀа а нисдина, дӀа а хӀоттийна, эцу АллахӀ Далла ламаз деш дӀахӀоттар ду-кх. Цул тӀаьхьа хьан Дела хьехавар ду-кх. Дийнахь долуш долу хьакъ хӀун ду? Иза дер ду дийнахь марха кхабарца, Дела хьехаварца, хьайгахь Ӏилма дала Ӏилма кхечанхьа дӀахьехарца, дика белхаш барций, бусалба нахана юккъехь машар бар, хаза дош алар, гӀиллакх леладар, гӀиллакх даржадар, Делан Элчанан суннат даржадар, хьайн гергарлонаш карла дахар. Абу Бакр Сиддикъ цу хьокъехь боху, Ӏумар ибн Хаттабан весет дечу хенахь, ша тӀаьхьа дӀаваьлла, Ӏумарна весет дина цо: «إن لله حقا بالنهار لا يقبله بالليل». Эцу Абу Бакр Сиддикъас аьлла-кх, Дела реза хуьлда цунна: «Эцу АллахӀ Делан хьакъаш ду хьуна дийнахь. Дийнахь эцу АллахӀ Далла кхочушдан деза хьан белхаш ду хьуна, эцу АллахӀ Дала уьш уьш буьйсанна къобалдийр долуш дац хьуна. وإن لله حقا بالليل لا يقبله بالنهار». Эцу АллахӀ Дела буьйсанна дӀадала деза хьакъаш ду хьуна вайн тӀехь, дийнахь ахь уьш дӀа къобалдийр долуш дац хьуна аьлла. «وأنه لا يقبل نافلة حتى تؤدي الفريضة». Иштта и АллахӀ Дела ву хьуна, фардаш кхочушдеш хьо вацахь, ахь мел дукха суннаташ дарх, хьоьгара Ӏамал къобалдийр доцуш. Цундела хьалха фардаш кхочушдан деза, цул тӀаьхьа суннаташ кхочушдан деза. Буьйсанна долуш долу хьакъаш, уьш ду АллахӀ Дела хьехавар, АллахӀ Дела хьехавар, АллахӀ Деле гечдар дехар, тобанаш дар, тахӀаджуд ламазаш дар. Дийнахь долуш долу хьакъаш иза бусалба нахана юккъехь Делан дин даржадарций, диканца весет дарций, хаза дош аларций, марханаш кхабарций ду-кх, АллахӀ Дела хьехаварций ду-кх. Изан, цундела вайн дина хила долуш долу къамелехь вайн билгалдолург хӀун ду аьлча: «أولياء الله هم المؤمنون». Делан гергара нах уьш хьакъ ма-дду ийман диллинарш бу-кх уьш. Цара юьхьӀаьржа бу хьуна Делан элчанаш, саллаллаху Ӏалайхиму ссалату вассалам, АллахӀ Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна, Делан гергарчу нахехь уггар хьалхарнаш муьлш бу? Уьш пайхамарш а, элчанаш а бу-кх. Цул тӀаьхьа царна тӀаьхьахӀиттина хила болуш болнаш бу-кх, шайна тӀедехкина хила долуш долу белхаш дуьззина кхочушдарций. «وهم المطيعون لله ولرسوله», и Делан гергара нах бу хьуна, эцу Далла, Делан элчанна муьтӀахь хилларш бу уьш. «فكل هؤلاء هم الأولياء», иштта вай бийцинарш берриш а Делан гергара нах бу уьш, «سواء كان عربا أو عجما بيضا أو سودا», кӀай хуьлийла иза, Ӏаьржа хуьлийла иза, бен яц. Ӏаьрбо хуьлийла иза, Ӏаьрбо ца хуьлийла иза, бехаш беш хуьлийла иза, къен стаг хуьлийла иза, хьукам деш волу нахана хьалхаваьлла паччахь хуьлийла иза, бен яц, стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, бен яц, уьш ша берриш а, нагахь санна вай хӀинццехь ма-дийццара, эцу АллахӀ Делан фардаш кхочуш а деш, эцу АллахӀ Делан весеташ кхочуш а деш, Делан элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь сабийла а гӀерташ, нагахь санна уьш балахь, уьш Делан гергара нах бу-кх. Уьш бу-кх АллахӀ Дала Къуръан чу хьахийнарш: «إن أولياءه إلا المتقون», аьлла. Шен гергара нах ма бац хьуна аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала, шех кхоьруш берш бен аьлла. Цундела АллахӀ Делах кхерар, иза АллахӀ Далла хьо гергавеш хила долуш долу белхашех цхьа болх бу иза. Юьххьехь АллахӀ Делан фардаш кхочушдарий, цул тӀаьхьа суннат Ӏибадатца хьо саваларий. Делан элчанан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна: «هم أتقى الناس وهم أفضل الناس بعد الأنبياء». Делан гергара нах уьш буьйцучу хенахь, церан цӀераш йохучу хенахь, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа уггар хьалха хӀокху умматехь Делан гергара нах уьш бу-кх. ХӀунда аьлча уггара Делах кхерар цаьргахь хилла дела, АллахӀ Дела везар цаьргахь хилла дела, и Делан элча везар цаьргахь хилла дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, Делан гергара нах муьлш бу аьлча, цуьнан инкарло ян мегаш ца хилар, уьш Делан гергара нах Къуръан чу хьахийна хилар, Делан элчан суннатагахь уьш хьахийна хилар, уьш Далла дукха безаш хилар, и Далла гергавеш хила долуш долу хӀума, иза хӀун ду вай билгалдаьккхина. АллахӀ Далла герга вар, иза хӀун ду? Цара Къуръанций, суннатций Ӏамал яр, цара Ӏибадаташ дар, цара шайн дегӀан лаамаш доло а дина, шайн дегӀан лаамаш совца а дина, иза АллахӀ Дала, Делан элчано бохург хьалха даккхар, тӀаккха АллахӀ Дела хьехавар, эцу белхашца царна шайн къахьегар бахьана долуш, Делаца хилла ду церан и гергарло. Цара и къахьегар бахьана долуш, АллахӀ Далла уьш безна, уьш АллахӀ Далла безначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа стигалахь мел долуш долу малайкашна безна уьш, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала лаьтта букъа тӀехь шен лайшна, шен дукха безаш хила болуш болу лайшна уьш безар делла-кх. Цундела асхьабаш, Дела реза хуьлда, асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа, уггар юьххьехь и хьалхе яьккхинарш бу уьш, цул тӀаьхьа пайхамарна тӀаьхьа баьзначу уьш къематде кхаччалц Делан гергара нах бан бу, уьш хир болуш бу-кх. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайна а лойла-кх и дозалла, Делан гергара стаг хилар цул доккха ду. Уьш Делан гергарчу нехан цхьацца караматаш ду. Вайна, вай дахарехь вайна ца далуш хила долуш долу хӀумаш, эцу АллахӀ Дала царна совгӀатана шен дукха безе терра, я жоп даларца, сиха жоп даларца хуьлийла иза, я цхьацца белхашца царна делла караматаш ду. Иштта дохуш хьехамехь, вай асхьабаш тӀера дуьйна дӀавахьа, эцу АллахӀ Дала царна делла хила долуш долу цхьадолу караматаш билгалдохур ду вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен гергара нах безар лойла вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайша, шен гергара нах а, ша шена реза хила болуш болу, шен цӀена хила долуш долу лайшех дойла-кх вай.